Kurbanir mazé dhoóñr januar ódde gile sóol edde dumba otóba dase sóol, dumba buli hoóde les dhoóñr dhoóñr ola hodún dase sóol asé, keñcá mikká hínoré, keñcá hínoré hoóde dé. Sóolor mazé, héndilla dumbar mazé, hínor mazé asé ki gorí nofaribó? Cíyar ói nofaribó. Ar ziín niki goru, uñth, héndilla dhoóñr januar ziín asé, hínor mazé ki ói faribó? Muc asé, héndilla hínor mazé córik ói faribó. E babote hádisor mazé ki hoór só onora. Boro januar ódde óite gile kurbanir mazé, tóile háñt zone, háñt zonor torfóttu kurbani di fare. Ibár dase dolil, mani eggúa goru otóba uñthor mazé ba mucór mazé háñt bák óde, ibár dase dolil hádisor duara sabet. Sóhi hádis, Cék Albani ibáre sóhi buli hoiyé, Abu Daud Córifor 2807 nomboror hádis. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: كنا نتمتع في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، نذبح البقرة عن سبعة والجزور عن سبعة نشترك فيها. We performed tamattu during the lifetime of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, sacrificed a cow for seven and a camel for seven people. We shared them. Mani hoitó sádde ki, Rosul sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé, mani Rosul sallam zinda tákitire, añára hójje tamattu gorír, eçe dase gai goru zagarai háñt zonor torfóttu ar uñth zagarai de dase háñt zonor torfóttu, mani háñt zon miliyóre, tóile háñt zonor kurbani eggúa gai gorur mazé, ar háñt zonor kurbani dase ar kiyór mazé, uñthor mazé. Tóile añára mani cíyar gorí gorí goijjé. Tar mani tóile dhoóñr januar ziín asé, hínor mazé goru asé, uñth asé, muc asé, hínor mazé dase háñt zon háñt zon ki ói fare? Córik ói fare. Endilla uñthor mazé 10 zon córik ói fare de, endilla eggúa hádis asé abar. Buzón na hotá? Tóile uñthor mazé 10 zon ói fare hén hoó, kintu beci bák dase Muslim Córifor areggúa dase sóhi hádisor mazé asé de ki, háñt zon córik óiye de yián, tóile beci raje koul óilde háñt zonor ibá, tóile eggúa dhoóñr januaror mazé háñt zon córik ói fare. Kurbanir gusto, gustoré dase keén goríba, ki nize háiba, náki ar zonor sódka goríba, náki zoma rakíba, keén goríba, yiánor babote hádisor mazé hoilla hoó. Tar dolil. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمرة بنت عبد الرحمن قالت: سمعت عائشة تقول: دف ناس من أهل البادية حضر الأضحى في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ادخروا الثلث وتصدقوا بما بقي. قالت: فلما كان بعد ذلك قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد كان الناس ينتفعون من ضحايتهم ويجملون منها الودق ويتخذون منها الأسقية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ أو كما قال. قالوا: يا رسول الله، نهيت عن إمساك لحوم الضحايا بعد ثلاث. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما نهيتكم من أجل الدافة التي دفت عليكم، فكلوا وتصدقوا وادخروا. Narrated Aisha radiyallahu ta'ala anha, some people of desert came at the time of sacrifice, in the time of Apostle of Allah sallallahu alaihi wasallam, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "Store up for 3 days and given the rest as sadaqah, alms." After then, the people said to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, Messenger of Allah, the Prophet, the people used to benefit from their sacrifices, take and dissolve fat from them, and make water bags for their skins. The Messenger of Allah said, "What is that?" Or, however he said, they said, "Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, you have prohibited to preserve the meat of sacrifice after 3 days." The Messenger of Allah said, "I prohibited you due to a body of people who came to you. Now eat, give it as sadaqah, alms, and store up. E hádis ibár mazé Aisha rodiyallahu taala anhaye hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, mani añí ibár kúlasa ziyán asé yían hoódde word to word translate gorí de no. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé hodún manúic gramottún, dase Modinar mazé aiccé, cóoror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam zeçé asé eçé aiccé. Toi ette dase Idor thaim óiye, mani Idul Adhar thaim óiye. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra 3 din foijjonto hái faro de edún rakíyore ar baki ziín táki ín dase taráre de félo hén hoiyé. Baador bosór zettór mazé kurbani aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú ódode fusár goijjé, goto bosór tó añáráre 3 din foijjonto hái fari de hedún rakíyore ar ziín baki tákibo ínoré sodka gorí felto hoiyó, e bosór keén goríyum, ódode sodka gorí felaiyum né hén hoiyóre ar. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, no, goto bosór dase tuáñrar báiyain ókkol zará asé ba zará niki gramor manúic ókkol asé, ítara accíl de, mani goto bosóror bicí hána foijjar loi, mani hána fina loi tonkis accíl de, tálla hoilam de, e bosóror dase zettór mazé hána fina loi, alhamdulillah, fároto saroto asé, tuáñrattú ar ki gorá no foribó, mani goto bosóror dhílla 3 dinolla bóli, mani 3 dinor gín rakí diya no foribó, baador gín sodka gorá no foribó. Tar mani e bosór tuáñra háiyo faribá, sodkayo gorí faribá, waddakhiru mani de zomayo gorí faribá. Tóile yiántu dase fukahaye keram ókkole hoódde ki, ze elakar mazé dase bicí gorif ókkol asé, zará niki hái no faredde asé, héilla elakar mazé dase cúai rakónottún aró zoma gorí rakónottún aró baár mikká dase bilai felonnán bicí afzol. Tóile ene zoma gorí rakíyo fare de yían e hádisor duara buzá zar. Tóile onora háibayo, sodakayo goríba, zomayo rakí faribá, no problem. Héilla akika, akikar babote morotfuar torfóttu duwá sóol, melafuar torfóttu uggúa sóol diya foribó de híyan e hádis ibár dolil. Sóhi hádis, Cék Albani ibáre sóhi hoiyóre hókum lagaiyé. Sunan Abu Dawudor 2835 nomboror hádis. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن أم كرز رضي الله تعالى عنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أقروا الطير عن مكناتها، أقروا الطير على مكناتها. قالت: وسمعته يقول: عن الغلام شاتان وعن الجارية شاة، لا يضركم أذكرانا كن أم إناثا. Narrated Umm Kurayza, I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, say, "Let the birds stay in their roosts." She said, I also heard him say, "Two sheep are to be sacrificed for a boy and one for a girl. But it does you no harm whether they are male or female." Ibár mazé hoódde Umme Kurayza rodiyallahu taala anhaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam añí hoité fúinne de, duiyán hotá fúinne. Ekkán óilde faikóre nizor restor zagar mazé, aramiyotor zagar mazé dase rakí do, sári do, hén hoiyé. Areggán fúinne de ki, morotfua zodi honó góror mazé zonom óiye de óite gile, íbar akika diya forile, tóile morotfuar torfóttu duwá sóol diya foribó, melafuar torfóttu uggúa sóol diya foribó. Tóile sóol zodi fañçá de fañçí, otóba fañçí, duníwa fañçí ók ba duníwa giya ók, yíanor mazé honó giya nái, muckilat nái. Mani, لا يضركم, tuáñrare dase ki nogoríbo, hóti nogoríbo, أذكرانا كن أم إناثا. Mani, ibá kalla morot, giya óiye, fañçá óiye, fañçí ka óiye, duníwa fañçá diya foribó, ba morotfuaindólla fañçá, melafuaindólla fañçí, otóba uggúa fañçá, uggúa fañçí, héilla no. Fañçá dile doogói, fañçí dile doogói. Akika diya foredde, bas eddur. Akika kurbanir fúañti di fare náki no fare, yíanor dolil onora só. Tar dolil, mani kurbanir januaror mazé akika yó di fare de híyan. Tóile Fotowai Rohimiyar 10 nombor jild Kitabul Udhiyar mazé ei sual ekkán goijjé, hoilla añí onorare ekka fori fúnai. قربانی میں عقیقے کا حصہ درست ہے؟ سوال: بڑے جانور کی قربانی میں عقیقے کا حصہ رکھ سکتے ہیں؟ الجواب: ہاں، قربانی کے بڑے جانوروں میں عقیقے کا حصہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں، جائز ہے فقط، واللہ اعلم۔ Mani sual dó yián endilla de, kurbanir januaror mazé akika yó gorí faribó né, hén hoiyóre sual goijjé, juafor mazé hoódde há faribó, kurbanir januaror mazé akikar hissá donor mazé honó hóroj nái, honó mani hóti nái, jayez, hén hoódde. Tóile yián Fotowaye Rohimiyar mazé leikké. Héndilla Fotowaye Alamgirir mazé ki leikké sai, 7 nombor jildot, ódode Kitabul Udhiyar mazé, ان مسائل کے بیان میں جو قربانی کے جانوروں میں شرکت ہونے سے متعلق ہے۔ Hén hoiyóre ziyán lamba ekkán nisottú onora ebarot dekór, yiánor mazé yó ódode akika kurbanir fúañti, kurbanir uggúa januar, dhoóñr uggúa januar loilé héçe hissá rakí faribó, mani kurbanir mazé fúañti akika yó di faribó, hén hoódde. Tóile aró bout kitafor mazé, آپ کے مسائل اور ان کا حل, baade Fotowaye Mahmudiyar mazé, héndilla aró bout kitafor mazé de asé, sóolor dhoilla cóço januaror mazé óile no háçibó, goru, muc, uñth, hínor mazé de asé, héndilla dhoóñr januar ódde dekíle zinor mazé hát borat ó, hínor mazé de asé ki di faribó hoilé akika yó di faribó, yián óilde tar dolil. No faribó hoódde hítara kiyólla no faribó hoór, Allahu alam. Tóile acá gorí de asé onora buzí faijjó bóli añí acá gorír, aró muúmikká de asé endilla noiya noiya video ókkol incállah onorar muúntun házir gora zaibó. Toi beci zoruri zoruri video ókkol loiyóre incállah añí házir óiyum bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.